Souviens-toi, la senteur des magnolias blancs te parlait le langage amoureux des tropiques. Dans le chemin de la photographie hippique, le soir se faisait tendre à la Croix-Catelan. Ce n'est qu'un lieu de valse où l'été s'abandonne, mais qu'une ombrelle donne à l'ombre ses bras nus, c'est assez d'un soupir ouvert sur l'inconnu. Et la Madone noire, un autre chant fredonne, dans la chaleur tombée, avec le jour défunt. Les bouches ont toujours un air de la blessure. Leur morsure a le goût de sang des pommes sûres. Un songe de la mort tourne au cœur des parfums. Il meurt d'avoir vanté ces parfums qu'il apporte. Celui dont le fantôme erre au fond de la nuit. Et Philippe le Bel regarde avec ennui Arnaud de Catelan tué par son escorte. Comme elle va pleurer, Madame de Savoie, odorant messager qui venait de Provence. J'avais tremblé pour toi, comme si, par avance, je savais que jamais je n'entendrais ta voix. On disait qu'elle était si belle et déchirante qu'une fois qu'on l'avait par malheur entendue, on en oubliait Dieu, le temps et l'étendue. Les reines l'écoutaient, aux rois indifférentes. Beaux assassins, vous avez fait là du joli. Fallait-il qu'un de vous, de lui-même, vous vende, qu'il eût au bal dansé, ruisselant de lavande, et laissa dans son lit l'odeur du néroli, ignorant aujourd'hui, n'était cette croix blanche, qui saurait maintenant où ce poète gît, que le roi fut ému, que l'herbe fut rougie. Et le doux rossignol mis entre quatre planches, ce n'est pas qu'un chanteur que Paris oublia. Les drames plus récents l'embaument d'autre essence. Ces morts-là, voyez-vous, ressemblent aux naissances et parfument la nuit d'autres magnolias. Dans l'étrange Paris de Philippe le Bel, le roi même faisait de la fausse monnaie. On entendait les loups près du Louvre et ce n'est qu'au galop qu'on fuyait les hommes de Gabelle. Il me semble parfois qu'il n'est rien de changé. On se découvre encore au passage des reines, quand les seigneurs s'en vont chasser dans la Varenne. Autre est l'émerillon comme autre est le danger. Mais le peuple ressemble au peuple. Ces haillons ressemblent aux haillons de la vieille misère. Comme au désert ressemble toujours le désert. Et la bouche a toujours la forme du bâillon. Le siècle a son éclat, qui se lie aux dorures, le nom des rois s'écrit au pli de leur manteau. Pour le cœur poignardé, qu'importe le couteau. Le linceul est le même à tous ceux qui moururent. L'éternité renaît aux yeux agonisants. Les arbres foudroyés, qui peut en dire l'âge? Qui peut dire la date atroce de l'orage? Sur la fosse commune, il n'est pas de gisant. La mort, et non l'amour, est l'unique domaine où l'homme se démasque et se découvre enfin les traits décomposés d'un enfant qui a faim. La mort, et non l'amour, nous rend la face humaine. Regarde-toi, mon frère anonyme et sanglant. La mort, et non l'amour, soit notre Véronique. Son linge gardera notre image panique. À ce portrait divin, nous voici ressemblants. Les beaux invariants des passions vulgaires marquent notre visage à l'instant du trépas. Regarde-toi, mon frère, et ne sanglote pas. C'est toi pourtant, c'est toi qui péris à la guerre, et toi qui disparus. Le ciel sait où tu es. Un autre encore, un autre. Écartez ce calice. Mes amis, tombés dans les supplices, vous avez fatigué le bourreau de tuer. Il avait conservé le geste séculaire qui fait choir une tête et trembler l'échafaud. Les condamnés pliaient la nuque comme il faut. C'était un bon bourreau
qui tuait sans colère. C'était un bon bourreau qui perdit son latin. Vous proclamez tout haut le grand espoir du monde. Confessez-le, mon fils, la terre n'est pas ronde. Mais votre chant montait dans le petit matin. Votre dies irae semblait incendiaire. C'est vers l'an 1300 que ceci se passait. Au psaume très ancien s'ajoutent des versets. Sur les lèvres de feu de nos héros d'hier, on entendait les loups près du Louvre et ce n'est qu'au galop qu'ont fuyé les hommes de Gabelle. Dans l'étrange Paris de Philippe le Bel, le roi lui-même faisait de la fausse monnaie. Ce n'est qu'un lieu de valse où la lumière tente, les papillons de nuit couleur de nos regrets, et le pré-catalan nous verse feu secret, ce faux jour de champagne aux épaules chantantes. Orchestre où Vienne meurt dans le vent d'Hawaï, un ciel napolitain s'éteint aux airs des ranchs, les grands yeux du passé qui brillent sous les branches me luisent de porter ce loup de Chantilly. La musique se tait quand faiblissent les rimes. Dans l'ombre, les bijoux font chuchoter les fées, et le bois de Boulogne, à leur sein dégrafé, laisse errer les doigts longs des tziganes du crime. La lune éveille au loin les hautes cheminées, la ville dort tout près, lassée, énorme et noire. Et la Seine, au tournant de son lent promenoir, reçoit l'aveu des eaux que l'homme a machinées. Brindille, souvenir, tout ce qui s'accroche à la traîne, qui suit nos pas dans les allées. J'écoute dans mon cœur les gouttes étoilées des cascades qui sont la mémoire des roches. Rien qui ne se prolonge en moi comme un sanglot. Un dimanche à Bécane, ivre de grenadine, les fleurs d'acacia, les boîtes de sardines, le long de la promenade du bord de l'eau, au-dessus de Saint-Cloud, les lumières ont-elles cette légèreté que leur donnait 20 ans? On n'imagine pas comme il faisait beau temps, poussière du passé, rose de bagatelle. On voudrait que la vie ait la douceur d'un chant, la douceur d'un amour, la douceur d'un visage, ou la blancheur au moins que font au paysage les tribunes du champ de course de Longchamp. La vie, elle aura pris des routes singulières, on dirait une noce, avec des mirlitons. Mais le cocher se penche et demande « Où va-t-on » Qui répondrait? Chacun songe à sa cavalière. La vie est après tout une longue agonie, qu'importe qu'on rumine aux ruelles du sort. L'essentiel, c'est qu'au bout du compte, on s'endort. Lorsque le jour déjà jaunit, Gethsémani, si tu pleures, Jésus, est-ce de ton calvaire? Ne sais-tu pas que, comme toi tous, nous mourrons? La passion, la pire est celle des larrons, jamais ressuscités à ce triste univers. Au pays du soupir, peut-être, songeais-tu à ceux qui, sans pleurer, ont connu la torture, et qui n'ont pas mêlé le ciel à l'aventure, qui n'auront ni vitrail, ni palme, ni statue. Les morts, qu'on ne distingue pas des autres gens, les morts de tous les jours, dont nul ne sait le nom, ceux qui sont morts un jour d'avoir répondu non, les morts qu'on ne fait pas entrer dans la légende. Au pays du soupir où, parmi les buissons à la fin fatigués, s'endormaient les apôtres, qui ne furent que des hommes comme les autres. Et vous savez, mon Dieu, ce que les autres sont. Arnaud de Catelan, tué par votre escorte, vous ne reverrez plus ce pays d'oliviers. Et vous n'avez pas vu Paris dont vous rêviez. Je me lamente ici, mais c'est d'une autre sorte. Vous dormez dans la terre où veille mon tourment. Quand la nouvelle vint frapper au cœur la France, vous ne pouvez savoir quelle fut ma souffrance. Dans l'école déserte au soir d'un bourg normand. Ô douleur! Qu'une larme à la fin ne délivre. Je criais tous les mots que le délire crée. Comme Jésus pleura, j'aurais voulu pleurer. Paris, humilié.
J'enviais de plus vivre. J'eus beau la supplier, la mort n'a pas faibli. Dans la forêt du Maine, où je cherchais les chars. Les chênes me voyant, croyaient voir le roi Charles. Regrettait-il le Louvre au noir de sa folie? Son cheval a pris peur, disaient les gens de cour. Le roi de France est fou, disaient les médecins. Et les poignards luisaient aux yeux des assassins. Où court-il? Où court-il? On ne sait pas. Il court. Il court pour oublier le deuil et l'impuissance. Isabeau qu'il aima, que le peuple haït. Les princes conspirants et ses rêves trahis. Mais, si loin qu'il courut, il retrouva l'absence. L'absence. Elle est pareille au passage d'oiseaux qui nous parlent au ciel d'une terre lointaine. Le roi fou, se mirant au bassin des fontaines, l'ombre d'un vol y vint décoiffer les roseaux. L'absence. Elle est aux yeux cernés des courtisanes, et qui rêvent d'un autre en vous parlant tout bas. Elle est dans les chansons, elle est dans le tabac, elle est dans le vieillard au bain guettant Suzanne. L'absence. Elle est partout présente dans les rues. L'absence. Elle est dans ce bouquet de violettes. Elle est au fond du verre et le vin la reflète. Ô Diane, au matin, des nouvelles recrues. On s'arrache à la nuit comme un corps à l'armure. On retrouve la vie encore enténébrée. Quand on n'est pas chez soi, c'est toujours la chambrée. Je rêve à toi, ma ville, entre ces quatre murs. Qui me redonnera le pavé de Paris et le palais royal et la rue Bonaparte? Odette imagina pour vous les jeux de cartes, sire, et vous retourniez toujours le mistigris. Odette, autour des yeux, si j'avais moins de rides, je croirais voir vraiment mon double en ce valet. N'était-ce pas lui qui surgit de la tremblay et prit d'épenailler mon cheval à la bride? Je l'ai vu dans la glace, au soir de l'incendie, lorsque l'hôtel Saint-Paul brûlait avec son bal. Il était habillé comme un roi cannibale, et le feu de l'enfer entourait le maudit. Que me veux-tu, jeune homme à la figure impaire, toi qui t'en vas sans cœur, sans femme et sans amis? N'as-tu jamais gémi? N'as-tu jamais frémi? Quand j'ai le plus beau jeu, tu parais, et je perds. Dis-moi, qui est ton maître? Est-ce mon oncle Jean qui t'a payé? Dis-moi, pour faire mon malheur? D'où viens-tu, chien de pique? Où vas-tu, bateleur? J'ai joué ma couronne, et j'ai joué mes gens, et le chevalier noir de Paris prégonesse, souriant comme le font les anges des tableaux. Je suis, murmura-t-il, l'âme de ce complot, que tout homme à mi-voix appelle sa jeunesse. Je te ressemble, ô roi qui perdit la raison. Je suis le pain rompu dont ta vie est la scène. Tu gardes dans tes yeux les couleurs de la Seine. Tu peux fuir, je serai toujours ton horizon. Je berce ta folie et je suis ta défense, ô monarque dément qu'on a dépossédé. Qu'importe d'avoir brisé le fil de tes idées, si tu portes en toi le ciel de ton enfance. Mais il n'est pas le mien, ce ciel, et pas le mien ce pays d'oliviers qui fleure les fenouilles. Ou ce n'est pas un dieu l'homme qui s'agenouille, et tu n'es pas mon Dieu, Dieu, Jérusalémien. Tout ce bleu me paraît un beau temps de louage, et ma mélancolie est celle du matin, sur un coup de cafard qui voit avec chagrin son corps à tout jamais couvert de tatouages, au cactus de l'exil, parfum des orangers. Pour un peu de vin blanc, je donnerai ces palmes, ce soleil sans pardon, cette mer toujours calme, où le nuage et moi nous sentons étrangers, les fleurs offrent aux yeux leur débauche adorable. Les amours odorants des œillets se marient à la rue, où respire un air de griserie. Nulle part, je n'éprouve être autant misérable. Nulle part comme ici, tous les jours, le tantôt dans ce marché bruyant, devant la préfecture, la rose ne paraît masquer des sépultures. Les lilas y sont lourds, comme au Camposanto.
Ces rêves embaumés vainement s'harmonisent. Mimosa, primevère, iris ou giroflée, ils ont les coloris des bulles mal soufflées et la fragilité du verre de Venise. Pourquoi me souvient-il avec mélancolie, à cet instant du monde et de ma propre histoire, d'un vers de Dante au chant 13 du purgatoire, une âme qui vécut aubaine en Italie. Comme cette âme-là, nous vivons dans l'exil d'un paradis terrestre, auquel, secrètement, nous préférons l'enfer, Paris et ses tourments. Grand merci pour l'aubaine, et l'azur, et l'asile, et Charles renversant la table et les tarots, à ses fantômes, sire, ô maillotin, courage, nous voici maintenant, réunis par l'orage, chasser l'anglais de France, et rouer les bourreaux, rendez-moi mon Paris, le Louvre, et les tournelles, moi, je vous donnerai mes bijoux, citadins, aux cartes, s'asseyant sur les bancs des jardins. Nous jouerons, vous et moi, les choses éternelles, la gabelle perdue en 5 points d'écarté. Mon faucon, soit l'enjeu de la seconde manche. Vous gagnez, à tout coup je tombe sur un manche, quitte ou double. Au tapis jetons ma royauté. Peuple, je n'aurai plus bientôt que ma chemise. Veux-tu mon droit d'aînesse contre un cerf-volant? Quelle guigne! Un carré quand j'avais un brelan. Où prends-tu tous ces rois pour me rafler mes mises? Quel gage acceptes-tu si nous recommençons? Mêle, je couperai. Tu tournes la manille, je parierai ma liberté pour tes guenilles. La liberté. Paris vaut plus qu'une chanson. Les gestes du dément comme un vol de cigogne, engendré sur le mur de noires chasses croisées, Odette les pieds, craignant de se blouser pour faire son rapport à Jean, duc de Bourgogne. Le geôlier s'étonne au Judas, qu'est-ce qu'il fout? La chandelle illumine à demi la cellule, les chauves-souris s'y changent en libellules. Une paillette d'or brille aux yeux du roi fou. Poésie, oh, danger, des mots à la dérive. Dans la limaille d'ombre, il faudrait un aimant, et la forêt s'étoile et devient firmament. Dans la vigne des nuits, il monte un chant de grive, fleurs de Provence, fleurs de la sorcellerie. Je vous retrouve au vent voluptueux des valses, Arnaud de Catelan. Fut-il mort à cheval? Si nu dans ses flacons respirait sa patrie, et s'il n'avait formé de vos parfums trop lourds pour les hommes du roi de si belles chansons, que, songeurs, s'appuyant dressés à leurs arçons, le meurtre à la prunelle, allumant son phosphore, ils crurent qu'un trésor de Golconde dormait dans les caisses de bois de cyprès sur les mules. Poésie, ô danger dont les flammes simulent les bijoux qu'en mourant Cléopâtre se met. Fleurs de Provence, fleurs entre toutes les fleurs, j'ai trop médit de vous, il faut me pardonner. Vous qui sentez le ciel, étoiles incarnées, et qui faites les yeux de toutes les couleurs, vous chassez de Paris la nuit qui l'endeuillait. Du côté de Montrouge, une voix vous appelle, on demande l'azur à la Sainte-Chapelle. À la place Dauphine, on a besoin d'œillets. On demande l'espoir du côté de Vincennes. Et je veux que l'espoir ait l'accent du midi. Les chants désespérés, nier ce qu'on en dit, n'ont que faire aujourd'hui sur les bords de la Seine. Ceux qui portent des fleurs ont de la France au bras et mettent du soleil dans notre nuit frugale. Non, sous les oliviers où chantent les cigales, je ne veux pas pleurer comme Jésus pleura. Je ne veux plus pleurer car pleurer nous désarme. Et c'est bon pour un Dieu de plier le genou, de Provence ou d'Artois. Les hommes de chez nous, sachant vivre debout, savent mourir sans larmes. Comme les fleurs de Nice et les rimes choisies. Si, du nord au midi, notre cœur en forme une, que tout serve à chanter notre chanson commune et Paris, mon Paris,
soit notre poésie.